Свята зажынкі традыцыйна дало пачатак масавай уборцы збожжавых і зернебабовых культур. Сёлета хлебная ніва Белавежскага 10 тысяч гектараў. Ураджай паспеў, а значыць, час выходзіць у поле. На уборку гаспадарка ставіць сжаты тэрмін каля 20 дзён. Адсутнасць вільгаці ў мінулыя 2 гады прыбавіла клопатаў. Але сёлетняе надвор'е дае надзею на добры ўраджай. В этом году погодные условия нас радовали. Мы это видим даже уже по началу уборки, видим, что результат в принципе неплохой. Надеемся, что урожай в этом году, который мы положим в наши закрома, он будет гораздо выше, чем в прошлые года. Первые площадя, которые мы начинаем убирать, это не показатель. Они, как правило, где-то, может, немножко подгоревшие. Хотя даже на первых площадях пшеницы вот дают около 70 центнеров, это уже неплохо. То есть надеемся, что в дальнейшем, конечно, это получше. На камянецкай зямлі штогод беражліва захоўваюцца звычаі, якія настройваюць земляробаў на добры ўраджай. Па народнай традыцыі абрад зажынання першых снапоў за вопытнымі жнеямі. І, канешне, духмяны каравай – сімвал урадлівасці будучага ўраджаю. Усяго на Камянеччыне плануецца ўбраць 26 600 гектараў збожжавых. Сёлета раён ставіць высокую планку. То в этом году идеальные практические условия, и мы надеемся получить ту максимальную урожайность, максимальную отдачу, что вкладывали люди весь период, начиная с прошлой осени, в эти поля. Мы вкладывали финансовые ресурсы, чтобы максимально заготовить зерно для продажи государству и обеспечить нашу отрасль, также животноводство, фуражным зерном. Па добрай традыцыі зажынкі не абышліся без бласлаўлення. Цырымонія свячэння збажыны і уборачнай тэхнікі натхняе аграрыяў на добрую уборку жніва. Камбайны падрыхтаваны, калектыў гатовы. А в этом году проходили дожди, все хорошо, колос налитый, должна быть хорошая урожайность. Главное, чтобы техника не подводила и чтобы было здоровье, это самое главное. Пакуль у раёне прыбраны азімы ячмень, да асноўнай фазы ўборкі сёння гаспадаркі пачынаюць прыступаць выбарачна. Якой будзе ўраджайнасць, пакажа час. Анастасія Цыкун, Сяргей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».